Ya. Va, Toño, ya. Después de las desgracias. Ya te lo dan. ¿Qué te ves? Ahí. Una Ay. desgracia, dijo. No mames. Ahí no las pagó Sebastián, ahí salió debiendo. Y la arrancó a la verga la bocina. Una vez, una gabacha y arranca la bocina y... Vamos a poner... ¿Y dónde que te llamaba? Tú, Arrancó la ¿no te miras? ¿Qué te pasa? ¿Qué pasa? Carlitos. Está bien chulo, Puta madre.